Ma teen vahelduseks ühe kõne litsidele. Vaatame, mis need pornoliini numbrid on, et peded ei võta vastu, räägime mis pornoliiniga natukene. Tere, oled helistanud tasulisele suhtlusliinile eri tariifiga 77 senti minut. Vastame sinu kõnele hetke pärast. Palun jää ootele. Tere! No tere, kallikene, mis sa teed? Puudutan ennast. Mis sina teed? Ma olen tekki jälga juba. Paljas. Paljas, täiesti mõnus. Paljas on. Ja ikka, ma olenki tekki alati paljas. Mängime rolli mänge. Mis rolli mänge? Sina oled 18-aastane tütarlaps. Sa oled kristlikust perest pärit. Me oleme autos, metsa vahel hakkab asi kuumaks minema. Sina ütled mulle, et su ema ootab sind koju enne 12 ja me peame 20 minutiga ära tegema kõik, mis me teha tahame. See on kristlik peres ja ootab. See ongi see, et sina oled kristlikust perest... 20 minutit. Jah, et su pere tahab sind koju, et sul on kella ajad, millal sa pead koju jõudma. Ütleme, et on koju, noh. Sa ütled, et sa lähed koju, või? Jah. Ei, sa ei lähe koju. Ma viin su õige... Miks ma lähen jälle? Ei, ma viin su õigeks ajaks koju, ma luban. Lihtsalt teeme ära, palun. Palun teeme ära. Ei, ma ei taha teha ära, aga ma tahan koju minna. Sa oled lihtsalt 2 aastat oleme suhtes olnud. Sa oled pannud kätt augu ette lihtsalt kogu aeg. Palun, täna, las olla minu päev. Ma tean, et sa oled süütu, ma tean, et sa kardad. Lihtsalt, las ma võtan sind. Ma ei taha mingis autos teha. Lõljale ta. No, jah, ma saan aru, aga mul ei ole raha hotelliaks. Sa tead, ma just sain auto endale. Mul ei ole raha, et minna kuskile. Kui sa veel vaere ka oled, mida hõlts sind siis? Me oleme 2 aastat koos olnud. Mis mõttes sa ütled? Sa tead seda, et mul ei ole raha. No, ei tea, otsad, sa hakkad tööle ükskord ka normaalseks. Ma hakkan tööle. Mul on kool pooleli. Jaa, küll, aga lähme teeme seda sinu kodus. Okei, lähme minu juurde. Aga mina ei tule kuskile, ma olen koju minema, said aru või? Sa ütlesid, ma ei luba. No, jääd 15 minutit hiljaks. Ei, ma ei tohi jääda hiljaks, ise tead kõik mu vanema, et 2 aastat on ka suvelnud. Seda küll jää, aga teeme autos kähku ära. Ma ei taha kähkukate autos, see on nii nõme. Aga kui ma panen tee küünl armatuuri peale põlema, siis on romantilisem. Siis on kui loll sa oled ikka. Nime, et ma 2 aastat pole seda märganud. Lihtsalt anna mulle üks võimalus. See on nagu, ma tean, et see on su esimene kord, aga lihtsalt... Ei, vaata sa. Tüdrukutel on oluline. Esimene kord peab olema väga ilus. See ei saa olla kuskil autos, et tee küündlaga. See on ikka äärmiselt trappvariant, ma mõelest. Okei. Aga millal me vahekorda võiksime astuda? Siis kui sa muga abielu oled, siis. Ma olen ju kristlikus peres. Ma tean, seal 2 aastat rääkinud abielust. Me oleme 18 aastased, me ei hakka abielluma ja veel ometi lihtsalt, no... Miks ma ei hakka siis, kui sa tahad ketti teha? Ma tahan... Miks lubavad ema ja isa meid ühes roodis magad, isegi meie kodus, meil on suur maja. Suur maja? Jaa.
aga ma tean seda , et no kristlikus peres vaata , et süütust ei tohi enne abielu kaotada , aga äkki teeme anali ? ei , mina ei lase ennast üldse puutuda , enne kui sa minuga abiellud . las ma panen , teeskleme , et me abiellume , las ma panen sulle pöidla perse ja lihtsalt teen endale ära vähemalt . võid endale ära teha , kui tahad , aga mind ära näpi . väga hea , sa oled väga hea , sa oled väga hea . Teeme nüüd teist rollimängu . no teeme . teeme , väga hea . teeme niimoodi , et seekord sa oled minu poolt tellitud striptiisi tantsija , kelle ma tellisin oma sõbrale peole , tantsisid ära , tegid oma show ära , aga siis sa panid mind tähele lihtsalt üle ruumi ja siis nüüd sa nagu räigelt tahad saada ja siis ei taha saada , ükski streptiisitar ei taha saada kedagi , seda ma võin kohe julgelt sulle öelda . streptiis on oma töö ja kogu lugu , isegi kui sa lits oled , kui sa ei taha kedagi saada , lihtsalt teed oma tööd , nii et see on jabur . no aga mõtle ise mingi mäng välja siis . mis heaks , aga mängu mõtleja pole . minu mängud ei sobi . ma ei tea , mulle meeldivad rollimängud , ma tahan endaga mängida , ma tahan pauk lahti saada , miks ma muidu helistan . aga kas siis rollimängud aitavad pauku lahti saada või ? no me võime hakata lihtsalt ka pihta , räägi mulle lihtsalt mingeid ulakusi . ei , ma imestan , et siukene jura jutuajamine ja pauku lahti . ei , ei , me lihtsalt jõuame lõpuks vaata sinnamaani , et me teeme seda seksivärki ka , räägime noh , tead ropumatest asjadest ja siis see ajab nagu kogu aeg . kuidas sa lööd pihku , räägi mulle , mis sa praegu teed , et sa oled oma seda riista peos või ? muidugi . anda sulle suure kõva või ? no suur ta ei ole , aga kõva küll . aga kõva on jah . kõva on . oi kui aus poiss , kui kõva ta on , siis kohe täitsa hästi . no ikka väga  selle kristliku rollimängu peale ikka läks väga kõvaks . kas sulle meeldib siuke , kui sinuga saab ka käia ? ei , ei , no ma lootsin , et lõpuks läheb ikka seksini välja , vaata . ei , sa ütlesid , et ma pean nii kristlik olema . aga kui vana sa oled siis ? ma olen 31-aastane . aga kas sa ikka päriselt oled ka seksi teinud või ei ole või ? ei , ikka olen , ikka olen , ma lihtsalt pole tükk aega naist saanud . ma olen 2 meetrit ja 1 sentimeeter pikk . päriselt ka või ? issand kui äge , ma pole nii pika mehe kunagi keppi teinud . tõsiselt jah ? ja ma olen teinud nüüd 1,90 meetriga . no see oli ka päris hea . ja , no selles mõttes , et eks riista on ka vaja , et teha , et noh , minul kõige suurem ei ole , et ma olen ise olen rahul , pihku mahub . hoidlik lihtsalt , kindlasti suurtel naistel on ka ikka suured , lõpeta ära , kui sul ei saagi väike olla . okei okay, , nojah , võib-olla ma olen lihtsalt tagasihoidlik . võib-olla tõesti . oled sa abielus ka või ? ei ole , ei ole . täitsa vaba kutt . täitsa vaba mees jah . aga äkki , kus kandis sa elad siis ? Tallinnas . ega ometi mitte Nõmmel nagu mina . Kuidas ? mina elan Nõmmel , kas sa elad ka Nõmmel või ? ei , Mustamäel . okei okay. . ma olen Mustamäe mees jah . ma Mustamäel käin tööl , muidu noh päris tööl , aga vot ah. . Mina töötan hambaarstina Tallinnas . päriselt ka või ? kus kohas siis ? kuidas ? kus kohas , mis kliinikus ? kas neid kõnesid salvestatakse ka või ? ei , mine nüüd , keda see huvitab , sihuke jaburus , mine nüüd . ei , ma lihtsalt igaks juhuks pärast keegi ei kuskid... . ei salvesta keegi . Okei okay. . Noh , sihuke , mul on nii piinlik , no lähen päris elu detailidesse , vaata . ei no vahet ei ole , kui sa ei taha ära minna , aga mis siin piinlikut on , see on
on ju ka inimestele mõeldud see teenus, et räägid ja lobised ja lahutad oma meelt. Aga see midagi piinlikku pole siis. Okei, okei. No? No, ühesõnaga, no, jah, ma tunnen ennast lihtsalt natuke ebamugavalt selle koha pealt. Ma ei tea. Ma ei oska öelda. Nime ma ka ei tahaks öelda. Okei, teeme nii pidi, ma ütlen sulle nime. Ütlen ju teis nimi? Tiit. Tiit või? Jah. Okei. Et siis jah, ei lasku päris suurtesse detailidesse okay. Igalt juhuks. Mul lihtsalt väike paranoia. Okei, okay. See on normaalne. Täitsa on, noh, ma ei tea midagi. Kui ma sulle peab midagi ütlen, siis see võibolla läheb teid paranoolisemaks. Jah, võimalik. Ma olen ka meditsiinitöötaja. Toho! Ei, no, okei. Okay. ei, no, siis jah, seda veel enam äkki teame ka üks teistel. Ei, ma arvan, et me isegi teame. Okei. Okay. Pärast, et ma olen... Ära viska selle peale. Ei viska. Et ma käin iga aasta nende rahvaste saavadel ja... Okei. Okay. Et ma ei ole ainult arst, et ma olen nagu õde. Õde? See on päris seksikas. Muidugi. Vaat nii. Ära, et ma nüüd midagi tean või misigi see numbrit ei näe, ole jumala rahulik. Jaa, ei, ma sellepärast ei... Selle sattus, et noh, ma ei näe numbrit, just see nagu kliendi privaatsuse tagamiseks. Okei. Okay. No okei. Kuke hambaravi muide. Kuke hambaravi OÜ. Sa valetad õudselt praegu. Miks? Ma ei tea. Arvan, et sa valetad. Ma ei valeta. Mustamäel hambaravi keskus Kuke hambaravi OÜ. Okei. Okay. Väga tere. Et ühesõnaga, jah. Vabandust. Nellel ei ole mingit tähtsust tegelikult. Jah, ei, sa küsisid lihtsalt, ma kogusin natuke julgust, su sõnad on rahustavad. Ma olen ise siuke paranoiline inimene, ma isegi kardan telefoni eest, noh, pornot vaadata ja nii edasi, kõike siukeste täkkise kaamera filmib või mis iganes. Ma olen hästi paranoiline selle koha pealt. Oled ka, jah? Jah. Noortele meestele ikka porno meeldib, muidugi. Ei, muidugi. Ja sa elad siis üksinda, sa ei ole abielus, jah? Ei, ma ei ole enam abielus, ma olen lahutatud. Aga, oled, aga lapsi ei ole, jah. Ma olin 27, kui ma lahutasin, peale seda on paar ühe öö suhet olnud. Aga jah, nüüd viimased 4-5 aastat olen, jah, lausunud vallaline. Ja kuidas sulle rohkem meeldib, kui sa olen suhtes või vallaline? No see on siuke kahe otsaga asi jälle, et noh, mul endale meeldib nagu see, et mul on keegi kõrval küll, aga samas nagu meeldib noh, kuidas ma ütlen? Vaba ka olla just, et juhul kui tekib mõni siuke noh, neiukene kuskile, et saaks naist petta ei taha, aga noh, jah. Et jah. Ma arvan, et tüppe, naist petta ei taha, aga võtaks kõrvalt küll on ju. No jah, see ongi siuke kahe otsaga asi, et tahaks siukseid ühe suhteid ja võõraid pauke küll teha, aga noh, petta ei taha, siis ongi see, et tahaks nagu suhet, aga samas nagu ei taha suhet. Ja siis paukutab nagu niisama, ma arvan, ja siis kui ükskord tuleb õige aeg, siis ja, on tuleb aega igiks suhteks. Aga teeks paugu ka lahti õige. Aga võtta siis kätte oma vend. Kui hea. Jumala,
ma proovin keelt sulle perse ka Mulle ajada. meeldib. Mulle ka, mulle väga meeldib. Väga meeldib. Ja mulle ka meeldib. Nii. Õhtust mõnus on. On ju. Ja mul tuli ära nüüd, aga davai, tšau. Litsid ei võtnud vastu, ma oleks eelistanud seda, et me oleks saanud nagu päris inimestega rääkida nagu litsidega, vaata, et sitaks kõva oleks, aga no see oli nagu siuke rohkem, noh, nad räägivad sulle põhimõtteliselt, mida sa tahad, nagu kui sa helistad päris litsile, siis on see, et sa kunagi ei tea, mida sealt tuleb, vaata, et noh. Oh,